Hãy đợi với dưỡng trời pra mà nô mẹ dịch thị bằng quốc luôn ấy. Bà bằng quốc nẹ đợi tay tay mà đồn tới mình lọ tê rứ. Ní chì bánh hà đại kê tán chốt chật xù. Hãy chùm lái có miến đôi to tới nì. Nô nà nơi khăn ông lục ní ai khai tới chìa tì băng đò lọ bằng phót chương luôn dưỡng. Ta nô nà nâng phơ bà giói ai dưỡng bàn chán xa mạng nâng luôn ấy. Phlang thoa cơ đợi thị tành á an thà. ខ្លួនជាទីពឹងរបស់ខ្លួនយ៉ាងប្រសើរបំផុតហើយខ្លួនឯងធ្វើប្រយោជន៍ឲ្យខ្លួនឯងបានច្រើននឹងល្អខ្ចប់ខ្ជួនជាងអ្នកដតីធ្វើឲ្យការបើដូច្នេះបើយើងចង់ប្រើមនុស្សមេយធិដែលបណ្ដោះឡើងមកហើយតើបង្គាប់អ្នកដតីយើងក៏ប្រើមនុស្សមេយធិនេះបង្គាប់ខ្លួនឯងឲ្យធ្វើប្រយោជន៍ដល់ខ្លួនឯងដោយមិនចាំបាច់រកគួនដល់អ្នកដតីមិនល្អជាងឬប្រការមួយទៀតការដែលអ្នកដតីធ្វើអាក្រក់ដាក់យើងយ៉ាងណាក៏មិនស្មើនឹងខ្លួនយើងធ្វើអាក្រក់ដាក់ខ្លួនឯងដែរបើអ្នកដតីធ្វើមកបន្ទោសស្រាយលើយើងយើងក៏មានផ្លូវទៀមទាតម្លៃខូចខាតបានតែបើយើងធ្វើដាក់ខ្លួនឯងវិញតើទៅទៀមទាតម្លៃខូចខាតពីអ្នកណាដូចនេះការប្រើមនុស្សមេយធិបង្កប់ខ្លួនឯងមិនឲ្យធ្វើអាក្រក់ចំពោះខ្លួនឯងទើបជាការចាំបាច់ក្រៃលែងជាជាងការប្រុងការពារអំពើអាក្រក់ពីអ្នកដតីដោយមានការពិសោធន៍ពិតប្រាកដមួយថាអ្នកដែលមិនអាចបង្កប់ខ្លួនឯងក៏ពុំអាចបង្កប់អ្នកដតីបានដែរនេះជាគោលធម្មជាតិតាមចិត្តសាស្ត្រដូចនេះអ្នកដែលមានចិត្តក្តៅទៅវឹកហាត់បង្កប់អ្នកដតីមុនបង្កប់ខ្លួនឯងឲ្យសម្រេចជាមុនជននោះនឹងទាល់កម្លាំងអាសាឥតការឥតបានផលអ្វីឡើយអ្នកនោះមនុស្សមេយធិដើម្បីបង្កប់ខ្លួនឯងបានមានចែងជាពីរប្រការប្រការធំទី1បង្កប់ការដេកលក់នឹងភ្ញាក់ប្រការធំទី2ធ្វើការគិតឲ្យស្រឡះនៅក្នុងវេលាដែលភ្ញាក់ប្រការធំទី3ផ្លាស់ការគិតបានតាមតម្រូវការប្រការធំទី4ចិត្តស្ងប់សំបីធ្លាក់ក្នុងអន្តរាយប្រការធំទី5ផ្លាស់ទម្លាប់ឌីសៃរបស់ខ្លួនពីអាក្រក់មកល្អប្រការធំទី6ត្រួតត្រាមើលខ្លួនជារបស់ខ្លួនដោយទៀងទាត់ប្រការធំទី7ការពីរក្សាខ្លួនដោយមនោមយធិប្រការធំទី1ការបង្កប់ការដេកលក់និងភ្ញាក់ការដេកលក់ជាពេលវេលាចាំបាច់របស់មនុស្សអ្នកដែលដេកលក់គ្រប់គ្រាន់តែងមានខួរក្បាលស្រឡះកម្លាំងកាយមាំទាំមានសេចក្តីមានះព្យាយាមក្នុងការធ្វើសេចក្តីល្អកៅភ្នែកថ្លាសំឡេងច្បាស់រាងកាយរហ័សរហួនមានជីវិតស្រស់បងដូចរុក្ខជាតិដែលទទួលបានការគ្រប់គ្រងបំផុសដីយ៉ាងល្អប្រសើរនៃការចាក់ទឹកថែមវេលាដេកលក់គឺនៅពេលដែលជារាពាតទាំងអស់ឈប់ដើរនេះគឺជាពាក្យរបស់អ្នកប្រាជ្ញនិងមានការពិតច្រើនពោលគឺមនុស្សយើងតាំងពីកើតមកក៏ដើរទៅរកជរាពាធដោយជាមិនរួចតែវេលាដែលមនុស្សយើងដេកលក់ក៏ជាពេលដែលជរាពាធឈប់ដើរព្រោះហេតុនេះជនដែលដេកច្រើនទើបក្រចាស់ជាងអ្នកដែលដេកបានតិចហើយបើមនុស្សដែលមិនដេកសោះក៏នឹងត្រូវស្លាប់មុនអាយុកាលដ៏ខ្លីមនុស្សបុរាណនិងមនុស្សប្រៃប្រកាសជាមានអាយុវែងព្រោះមនុស្សទាំងនោះមិនចេះប្រើចង្កៀងអគ្គិសនីមិនរស់នៅធ្វើការបំពេញធម្មជាតិនោះឡើយសម័យនេះយើងចេះប្រើចង្កៀងអគ្គិសនីនៅយប់ជ្រៅនិងភ្ញាក់ពីព្រលឹមពេកឬក៏យកពេលថ្ងៃមកដេកយកពេលយប់ជាពេលដែលក្រោកដែលផ្ទុយពីបំណងរបស់ធម្មជាតិទើបមនុស្សចំនួននេះឆាប់ស្លាប់ជាងមនុស្សចំនួនមុនគ្មានអ្វីរំខានជាងពេលដែលដេកមិនលក់ឲ្យពេលវេលាកន្លងទៅទៅទេដោយគ្មានបានប្រយោជន៍អ្វីបំផុតនោះទេកម្លាំងកាយក៏ខាតបង់ទៅដោយគ្មានប្រតិផលជនណាដែលដេកលក់ក្នុងវេលាដែលត្រូវការដេកជាទៀងទាត់រាប់ថាជោគល្អបំផុតហេតុដែលធ្វើឲ្យយើងដេកមិនលក់មានពីរប្រការប្រការទី1រាងកាយមិនសប្បាយគ្រប់គ្រាន់ប្រការទី2ការគិតបែបងាយក្នុងរឿងរាងកាយមិនសប្បាយគ្រប់គ្រាន់គឺបណ្ដាលមកពីរោគនៅក្នុងខ្លួនឬទទួលទានអាហារដែលក្ររលាយ
Tại bởi dương ban bầm rong riêng cái tam rùm nôm này phía tì mùi hỡi. Vì nâng chui bần tốt bọn hát đài mần sập bái cực rõn chân đài. Đội ní, nếu sao tay vị thị đế, cứ đề dàng ná ở lúc nghỉ. Khó ní miên vị thị cú bà tị bạch đôi to tờ ní. Vì lý đế cú ở riêng cái cực này tờ tuôn bàn ca xâm ra sọp sát ở biển cài. Bốn, cứ đáy nâng chương liết ở ruồn. Khả nào mình có bố bế đào rồi có, cần lại anh kênh mình khó cần đál. Có kênh phía yên kháng sở đám, rứ bà đầy phá ngá. Mình bán dũ nẹ nâng prai khluôn. Chú prai khluôn tay bẩn tích đảm bày ai xóm tờ nâng sức đầy trời ca rồi bỏ riêng cài. Hỡi con trò lọc tờ đế tam ế đạp bót đàm vinh. Ní chi vị thị phơ ai đế bàn sử ruồn. Rướng ca kịch bài bà rì mì chi mô là hai đò sông khăn này cả đế mình lụ. Tam bọ cổ đấy mà nụ dương đế lụ nghề nạ bà chật dương khuyên kịch đó là vậy. Xong bây bà kịch đò rướng tài mà giáng có nơi tài đế lụ nghề đài. Tái rốt đế bàn lụ ní. Cứ một bì ca kịch ở rìa rệ khuyên rộp biệp. Bố cứ đôi khăn ông phía ti mùi. Bố hẹt ní vì thi lọ bóng phọt cứ chi diêm kịch ở rướng tài mùi. Rồi hai lè chọc kịch đò rương ở vầy tiệt. Thôi chật ao thla đôi chật tật sạch. Vì thi ní mình ai kịch nghi ban cực và nụ tù tơ nụ tê. Bọn tài xâm rạp nẹ vật hạt mà nô mẹ dịch thi tạm vị thi đại bố khăn ông phía ti mùi. Nú nâng thơ lăng để ách lùm bác nụ lời. Ní anh chỉ phát bạc thăm đại quốc bày pra mà nô mẹ dịch thi bằng quốc luôn anh. Cá bằng quốc cả địch lụa tài mà giáng nơi mình toán cực có nụ tê. Nẹ trời chi diêm bằng quốc cả phía nhạc thaym tiệt phòng. Bố, cứ ai ở dưỡng phía nhạc bán nơi máu ngữ có sống bày tài nịt tí đại dưỡng trời cả. Vì thi bằng quốc ní, mình chỉ ca lòng bạc tế xâm rập nhạc đại bán vật hạt tam phía tì mùi. Dưỡng chăm bạch trời miên sạch đầy trời cả khăn ông vì liệt đầy thá. Dưỡng nâng phía nhạc nơi máu ní. Cá bởi chất rồi bỏ dưỡng bột hải nâng hỏi phá môi rùm bích khăn ông ca vật hạt lực đồng bốn tay mà đòn. Riêng cái chỉ thông mà chết đã rộng trăm tay bà tiệm bạch tam bằng quốc chất dương chi nịch. Xùm ôi tài ca bằng quốc bà bò chất chia ca bằng quốc đại khát. Mình mến cron tay chia ca bằng quốc dạng chơi cho ô nụ tì. Bà ca thông tì bì. Ca kích ôi sổ lạc nơi khăn ông về lý đại bà nhẹ. Tam bà rộ đại ca dương bà nhẹ lãng tay chơi cho ô bằng trong thuê ca. Đôi cường chắc đại cho bà ô bê đò dù. Đó chạp đàm bà tràn tay rọc khách rọc có. Chuôn dương dư sập ạc rõ. Có lung nực đó ca dư sập chi hạt vừa áo chất bài khả nhạc. Rì rì ọc bình mùi ngày. Đó chạp đàm thừa cá. Có đôi chi tơ toa khám biến xạ cầm. Tùm rôm thừa ca nghiệp bàn đòi sử dụng. Có khát bông bì liệt đòi tràn rùi tờ hỏi. Nẹ khá lạc tăng bì nhạc bì đê chứ đồ hốt đòi thằng ngày trần. Khám biến bàn thừa vầy chi đông cầm phun lời. Tụi bờ riêng cài khăn cài phía nhẹ hài có đói. Riêng cài khăn khăn nông đừng khô các bà rộ bỏ chương nơi tài ngục nâng mình bồng phía nhẹ. Bố hẹt ní tiếp trời miên vị thi bì xe xâm rạp vật hát mùi tiệt. Đầm bạch đã ở riêng cài cực này, miên lãng nâng khăn nông thằng ngày ní. Các phơ ở miên phò bẹp ní cư miên phlang mùi thà. Trời dô ca kết khăn nông vị liệp nhạc bì bớt. Tập chốt khăn nia nâng ca kết đại lẹp bì mà xà lâm anh môn đề. Vị thi ní miên bì phờ. Dưỡng chờ rơ phơi mùi nàng có bán. Tại bởi ai thơ bán tiếng bí. Có rất tài miên phá lõ bó xà. Vì lìa giúp môn kính. Nẹ cua cót ra kịch ca nà. Đại trời thơ nơi khăn nông bật xáy. Nơi lỡ cổ đá mùi sân lắc chìa nịch. Môn bếp nhẹ láng. Có tiên cổ đá nụ mộc mờ. Tại miên vầy khá lá. Đại nâng trời thơ nơi khăn nông thằng ngày nì. Vì thi nì nâng thơ áo. Cầm lăng ca kết tiếng mùi nhẹ láng bồng khăn nì. Hãy càng kết khăn ông thằng ngày ní, có rốt chôl mộp xóm khăn đia nâng ca kết đại dương hiệp cháu ca bì mà xàl mình. Hãy dương có nâng chui ca kết bàn lọ chiêng mà xàl mình tiệt phòng. Bố thô mà đá, báo mà nụ dương ai dô ca kết khăn ông mùi thằng ngày tập chốt bình chôl, nâng khăn ông ca kết ca bì thằng ngày muốn đòi mình đách, nụ ca kết nâng chùm ràn láng rồi thằng ngày. Phá lời tì bì. Bà nét miên tùm lộp an xì phơi rô là hốt đọt đầy lúa. Đãi chia tùm lộp rồi bỏ nét này dùm an xì phơi. Nếu về lia trong cõi này ca canh tốc này cần lại anh đại ông quý nú. Châu dốt về an chìa thamay nơi bê đẹp nhẹ bị đề. Dương con nâng phái khăn ông chết.
hạt đôi chi ạt bọt nụ lọ bòm phốt đất nông xịp hơi nì. Hơi những thua áo ca kích rực bò dưỡng sở la sở lôn cho một chút nịa bàn. Pro ca thông tì bầy. Phá ca kích bán tam đùm rời ca. Khó ni mình mến xâm đại lưu ca phá đô ca kích trở lọc trở lẫn. Rứ phá đô ca kích đại chi phai nạ ca đá ấm rực bọc luôn nụ tì. Ca phá đô ca kích khăn ông tì ní xâm đại dọc thá. Cá bà trời ca kích đuôi mà đánh, có kích giang nụ. Ái lẹ bóng ca kích đợt tay chân ó. Bà mình trời ca kích ở rừng đợt tay đôi khi nền y tế. Có phá đô lẹ rừng cha tay môi rộng phạch. Đói mình dốc lột lòng được khăn ông ca vật hạt chất ao chia sở mà thí. Đó tế bố khăn ông phía tì môi nụ tì. Cá phá đô ca kích nì miên bà giáo bì bà cá. Nụ cứ tì môi. Chúi ao dưỡng thuơ ca mùi mùi đại miên lạc kỳ nạp lạy kỳ nha chán. Ao xâm rạch bán đòi nghì. Tí bì. Chúi ao khu các bà rộp bò dưỡng tổ tuôn bán ca xâm rạ giáng bà bây phong đài. Khân ông chùm nói tí mùi dưỡng ai dôl bán đòi nghì. Chùm này chùm nói tí bì ní miên ca á thị bài thà. Ca đai bà đu dưỡng pháp đô ca kịch bì kết ca mùi ta kết ca mùi tiết. Bộ hai lúc miên ca xâm rạng cầm lắng ca kết bàn lọ nụ tì. Bộ hai lúc ní, lúc bộ đòi thà. Bà khăn ông bê lia xâm rạp nhạc tay xịp hở đại chi rương lộng bạc khăn ông ca pra cùng nịch nâng ca pra si bê lia dũ. Ca bà nơi họt hào chôn sạn là bọn chốc tay xịp hở. Tờ tay như rương lập bàn lên xên mùi rương tiệt. Nụ cầm lắng ca kết rồi bỏ dưỡng tờ bàn tờ tuôn ca xâm rạng giang bỏ bầy. Đại tha xâm rạ giang bà bây nú, bà ca xâm rạ mình khôi bếl, mình khôi ca nghìa. Chia ca xâm rạ mặc kháng, bà ca mặc kháng. Đứa dương du rực bọt đòi đại sạch đắm, toàn tờ rùi hai có phát đô tờ du đại truyền. Rùi hai có phát mọc du nợ đại sạch đắm vinh. Dương nâng mọc tờ tu ca xâm rạ đói mình chăm bạch đã rực bọt cho. Mọc tờ tu đòi chùm nụ bàn bẹp ní, có phát tạp bọc cổ thọ vật hạt đòi ca phát đô ca kịch. Bán tam ca bằng quốc rô bỏ chất tại phần nông. Bảo miên ca xâm khăn rưu mũi đại trì rương vên. Nâng trời thư vừa ở hai đại bởi nhập đồ chía. Sở xế cách ca đại trì bánh hà xâm khăn đòi tới đọc tùm bọc rô đá. Ao chọc trầm tài về lia bì mòng. Đói bê kích sở xế bán tùm bọc rô đá. Về lia mùi mòng hai có hót khu cơ bàl. Trong yết hát đôi chía nâng thư to tới tiết mình bàn. Tại chọc cháu có mình bàn. Pru chạm bạch trở ở hai sách khăn ông rời dạp bếp bì mòng. Đôi chân em miên vị thi mùi tiết đại trở cao về lìa trăm tại bây nhiệt tì. Cho bài tờ rộp vật thu ở vầy mùi đại nơi chật đáy đôi chía. Khám ở đáy, chờ cú, rứ rộp bọt tôi ở vầy cọc bàn. Tiên viên lăng một mở hạ đôi chìa vật thu nu sông khăn bòm phọt. Nước đo rộp bọt nu tay mà giáng. Bị nết bị cổ đòi lợi lãn. Đôi chía chấp khám ở đài lãng mộc bị chà rà nạ thà. Khang kào chìa chớ. Khang khăn ông chìa chung thamò. Miền vi a xo tất nơi lợi khám ở đài bạp chmô bì cân lãnh phá lật. Bạp bì lạc cân nạ trăm trời mũi nơi khám ở đài. Cô xa xa cùm nết nẹ thơ nà. Vẫn tại mộc chìa miên nẹ kịch thá thơ dân á ai bì xe chương ní tờ tiền. Thưa đôi chân này hỏi, có bài tay chắp ca nghe nụ chìa thầm ấy. Dương nâng đần thá, dương hạ bị đôi chìa mà nụ thầm ấy ca bị bay nơi tì mùn. Các kích rập bỏ dương nâng nghe sửu lại thưa ca lộng bạc bàn tiếp khăn ông mùi mòn rưu bì mòn. Đại chìa phó bàn mốc bì ca phá ca kích trăm tại bì rực bay nơi tì bần nọ. Bỏ ca thông tì buồn. Chất sân ngọc xông bày thay lạc khăn ông ổn tà rài. Khăn ông chi vật rồi bỏ mình đủ, miễn bê khá cả cái đầy lùm bá. Rứa cả hai đầy nòm áo xe cái đầy tù mà nó xót xa ở chỗ một đòn. Đôi chì chôn chì tì xa lánh tờ tùl mô rà nạp hiếp. Cả cả đầy chào chó. Rứa à kì phay thuơ xe cái đầy bì nế đòi trọp xâm bản. Đại dương bản trầm nay công lăng cai chất sang một bẹ cận đàn chi vật tờ hỏi. Rứa cả rụt phay chư thật cả đầy sạch đăng nơi lưu con tìl. Khôi bê lạc cóp cả nghĩa. Pêl chinh châm chi vứt chết ẩm. Chân phía chán cát bàn chụp sọc hay tầng ní có tay tạc khôi chất bật bóng xa mà ra đầy. Cát cái đây thom thoi thơ vầy mình cá to tới tiết. Lơ chương ní tới tiết. Chân khá dôl xe cái đây tục sao chìa à há.
Cả bà cả tục tôi mình nói hỏi có ốc tục nụ mình prom lè. Mình prom rốt lâu bầm phịch rướng tiền nụ chào. Mình prom sẽ đạp biết này nóm bà lâu mà rốt bó nẹ nà lời. Rốt bó bóng có bó bóng bắt tờ hời. Nơi lâu chôn nụ nơi tài thuơ tì rôn đề cam khuôn anh. Bầm phình phòl ạc rõ chán lăng bọc lờ khuôn anh thay em tiệt. Chị sẽ đánh mình nụ dương đầy cắt bọc hời khám miên đề nà lâu đầy mình thlọp chuông hẹt ạc rõ. Xem đôi bố khăn lờ. Cùng tại chùa bà tia sọc khá. Mình chả ơn có miền tạch. Rốt cả các phê vị bạch đại miền đọc luôn dưỡng. Dưỡng miền phá lời bí dàng. Phá lời tì mũi. Bờ chi rộp bò cài khai bán. Có trời bà nhắp cài khai. Phá lời tì bì. Bờ chi rộp bò đại cài khai mình bán. Đôi chi bạch bò mình đủ chi tì sổ lánh. Dưỡng có trời tù tù dột. Mình cú ai rộp bọt tiền nụ thuê ai bác đo con chất rộp bọt dưỡng thuê ai kìm cọm ở mùi chi vết nụ tì. Xâm rắp hai ca đại cài khai bán đồ chía bạch bóng rộp bọt kèo luôn trọp xâm bán, thà ná, chư cán. Cá lông bạc về tình nghĩa đại ca chi chốn ạ chút tịch hoa nà mùi đại dưỡng ai cài khai dưỡng nương miên plơ cài khai phìm. Miên phlang vị thi đại trở bàn sông kết chế bì phần này. Tí mùi, dưỡng nâng khơi plâu cài khai bán bởi dưỡng miên sẽ kết đầy mình nhập chìa diếm. Tí bì, dưỡng nâng miên mình nhập chìa diếm khăn nông khả nạ đại thay lạc khăn nông ổn trái bàn. Cá ná, chất dưỡng ngọc mình tọa xe lột phá ờ. Tám đại bồn mộc ní miên đầy thá, dưỡng nâng cài khai hết ạc rõ đầy cạt làng bán. Đào tí mùi, trời ngọc chất mình nhập phá ờ. Tí bì, trở miễn sẽ kết đây mình nếp chìa dìm. Phở bạp ná tự bàn phòl khăn ông vị thị ní. Xâm rắp vị thị tìm mũi. Là ốc bông phọt trở đọt đằng hàm ở vế nâng trở tự tạm vị thị bông rong cầm lạng cho đằng hàm. Đại bố mô khăn ông phiện tìm mũi. Sẽ kết đây lùm bạc phở ảo dưỡng đọt đằng hàm thông tạm tại thờ lọc miễn chìa bọc rõ đầy nú. Dưỡng trở bờ chênh đọt đằng hàm tay mà đồn từ. Sẽ kết đây nhập áo nâng bàn xứng ngọc tự khá lạc mùi rùm bệnh. Cá đại bàn đọc cho đọc đằng hàm tam nay đại bồn mộc ní. Có áo dương tăng chất đừng nổ thà. Dương miên mần nô mẹ dịch thị xâm rạp khá luôn. Mần nô mẹ dịch thị ra bò dương. Đừng chúi dương khăn ông kri a xoăn. Dương mân prôm chanh khăn ông hai ca ni nụ tì. Dương trở tài nâng nô dục chinh áp bọc côl cổ bộ phết. Hẹt ca mân tha chồng phục ná. Bà tu chi dương mân toan bàn chiên môi chùm hiền tờ mốc. Có nâng cho nơi nâng cần lại mình prom thoi cao chinh đạch thàm. Xùm ráp vị thí tì bì. Rướng đai nâng nôm ở các xe kết đầy bị nẹp chìa diếm miên plâu chán đại ai thuộc bàn đồ chìa. Tì mũi. Nước đòi chân đại thlọp miên cổ ạc rõ chán chương dường. Bàn châu chật dường thá. Tu chìa dường ná. Dường còn nơi miên cổ lọ chương chân tiền nụ. Cả bà chân tiền nụ nơi miên chì vật khăn nông cá lộn bá. Đôi mà đạch dưỡng miền chỉ vật đôi kê mạnh bán. Tì bì. Án xếp hơi ná đai lọ đôi chía phá lời thóa. Rước tu xin ạ với chía có đòi. Chứ rơ dọc trọng phiết đại thuốc ảo chật dưỡng khá liều khá lá miền bì nẹp chìa dìm làng. Tì bầy. Nước đó rước có ca án rương này bảo vọt rộng bỏ mạng nụ đại chôn cháy. Nâng mạng nụ đại bố pinh tật đòi xạ cả đá nụ bố lực khăn lòng lúc. Đầm bầy ảo chật rộng bỏ nét chả th nâng cắt nơi sẽ kết đầy sao mà nó rít rí. Tờ rốt lông áo nơi chất. Nâng sạc cầm một hiếp đuối bậc côn nụ đài. Tại nè ách vơ khuôn anh ở rùi phót bị ăn tà rái trở lọc lãng mà càng thả nát đó là ô vinh bàn. Tì bốn. Án rương mơ bộ phết ở rương đài mình cố phẩy. Rứ có mơ rương đài nẹ nịp bốn tánh tài chọp lê khăn ông cầm rạch nà muối. Đài miến cá tô tu skoa dàng cho bạc loa nâng trầm trừ. Đói bầm nón bánh cron tay bánh chát bánh cháu chất bánh nụ bánh nọ tế. Bầm nón cứ bánh to sẽ kết đây mình nẹp chỉ diếm ai ta đào nẹp mơ phong đài. Vị thiếp xem đôi bồn một hồi ní. Tiếp chúi ở dưỡng ai khơi plâu để ai cài khai khai đông ca đại cạt hẹt ạc rắc. Để ai cài khai bàn. Trong này hẹt đai mình ai cài khai bán đôi chía. Bánh nụ chi ti sở lạnh bạch bóng chi vật tớ. Rứ bánh hà mùi tiết đại chúc ca lộn bạ rõ hốt rộp lợi đo sài mình bàn. Chố vô cổ đà mọc hai chị bún. Hai mùi mùi hai chị bùn tiết. Bàn chị đọc ra mùi.
rút xa xe lấy bì lỡ cỡ đá tôi nú, bì mùi đó lấy đắp ra mùi, rút đầm riệp chìa buồn chúa, mùi chúa buồn. Hai bốc lấy nú bì lỡ cho cỡ ổng, bì xa đám tới chuyến. Bốc rút sạch phìm có cát xích đầy hàn khla phìm, rực có khơi phơ đó sạch chanh rút bì phiếp smốc smán bàn phìm. Đội ní, phơ đầy nâng rốc ngọp nơi xích đầy tô mô nô sao xa cư cát vơ vị vế. Đói bố láng khăn ông phía tì mùi. Đói nâng rộm đó nơi sẽ kể đầy tô mô nô chanh bán đói sửu. Rưu bùm nô tế tập chia giếm phá sạp hiếp lòng bọt khuôn dưỡng. Cứ bở ách phá phá đô lùm nợ bán xông bây tay mùi rồi dẹ coi chia cá bồ xà. Rưu bà bùm ách phơ đô chân nô tế. Còn tay phá phá đô riêng trong bần tốp đầy dưỡng thọp nơi có bàn. Rùm sẽ kể đầy bọn thá phơ dần ná. Ai tay bán phá hiếp đầy dưỡng thọp thơ. Phá xâm lý đại dương thọp lứ. Phá vật thốt đại lòng bọt khuôn dương ai khó pháy bị đàm trường khá. Có nâng chuối ai bàn phòl nơi khăn ông khó nơi bàn tràn đài. Bỏ ca thông tì bàm. Phá tùm lộp đi xay rồi bọt khuôn bị ạ cọ mọc lõ. Cá phá nơi xay ní bàn bôl mọc hải khăn ông phía tì mũi. Vị thi thông tì bì. Cá hát chất ở bàn khliêu khá. Khân ông phân này mà nụ bàn chanh ở lạc lõn một hai đòi vị thi bọn tế bạc thà. Thôi dàng ná, tớp nâng phá này xay rồi bỏ dưỡng bí ạc rõ một lọ bàn. Chia ca bật nà, ca phá này xay chia rồi bỏ đáy lộn bạc thường. Tại mình mẹn thá dân thơ mình bá nụ tì. Xung rắp nẹ đại vật hát bò rịp bò tam phá tiàng phạm mùi bà cá đại bôl một khân ông phía tì mùi. Rồi hốt đó đuông chất miên ẩm nạch làng hái, có nâng thơ bán đời nghì. Tùm lộp miên lẹ cả nạ khó bí nì xài. Nì xài chi rực bỏ đại sạch chuộp một sân đàn tăng bí cầm nạc. Tùm lộp chi rực bỏ đại cát làng tam cỏi. Vía tiện tôn một bí sạp hiếp bọt chung bình khuôn. Tại bật tu chiếp xên khní còn nơi tại ai phó đôi khní. Nâng miên sạp hiếp đôi khní khăn ông ca phạp đồ bàn. Nị xáy nâng tùm lộp miên lõ miên ạc rõ. Bà dương miên sạch tệ chả lạt vấy. Rồ mến đăng bán đòi nghề thà. Chốn đá mân prôn phá phá đô nị xáy bi ạc rõ mộc lõ. Mân mến prô tay mân đăng thà ạc rõ nụ tì. Bần tái cứ kê mân prôn phá phá đô chanh tiàng đăng thà ạc rõ. Tiàng ní cứ mốc bi kạc chêl chở ố. Cứ chìa bro ká tì mùi. Bro ká tì bí. Cứ một bì khmiên lạc khả nạ môm tuôm cục cồn. Hết ní dưỡng cú chỉ đẹp thà. Phó đại dưỡng quập bầy bàn một bì mà nô mẹ dạy thị bằng quập khôn ai ní. Khmiên ở vầy xung khăn xma nâng ca phá phá đô nì xay nâng tầm lọp nì tì. Bố mà nô dưỡng thơ lọ, thơ ăn cỏ, chôm rá ấn, rư vi ní, bàn sóc, rư miên tốc. Tiàng ní cát bì nì xay nâng tầm lọp rồi bọc khôn chán chương ở vầy đà tây tiệt. Đôi chí nét bà chia diêm căn chất rồi bọc luôn ánh đôi vị thi này giấy. Nâng cất đo cá tăng chất bật bà còn đôi khăn ông phía tì mũi. Vị thi thông tì bì nú. Dưỡng có ai lẹt đi say đại ác rõ. Nâng bán pra đi say khăn đại lọ chi nịch. Cá chung nê chất khăn ánh mùi khăn á ai chia phò lọ đo khăn ánh bình mùi chi vật. Tại cá thơ tam chất khăn ánh mùi khăn á. Có ai chìa phòl ạc rõ bồn lý chì vật rồi bỏ dưỡng bàn đài. Bỏ ca thông tì bà mũi. Trút ra mơ chất khuôn ánh chìa kìa đào tiền tuột. Cá vật hát tam đại bồn mộc tăng bị đàm chìa ca thư sạc đầy lõ. Thư sạc đầy chùm ra anh ai đào khuôn dưỡng. Bồn cứ thư ai dưỡng đằng thà. Dưỡng lõ là anh chiên bì mùn. Đại dưỡng nơi mân toàn vật hạt. Bồn tái thư dần á tếp ai dưỡng đằng thái. Dương là ổ làng bật bà gót, phơ dân ná tớp ở dương đằng thá. Dương làng cực thán mần mẹn trong phố tập này nà mũi. Phơ dân ná ở dương đằng thá. Dương miên mà nụ mẹ dịch thị lút lùa lớn. Hời ông nát nà khôn ông khôn rồi bỏ dương chi nà chạy cà nú. Bạn nhạc làng tìm prôm tên nâng tổ chút bòm rào cà tam bình chia chất rồi bỏ dương chi nà. Đại đằng bản đồ chí nế dương chăm bạch trời trút ra khôn rồi bỏ dương chi kìa đòi tiền tuột. Các trụ tra khuôn ai nụ thơ mùi sạp bà đào mỗi đón con lò mồm. Vì thì miên tràn phơ đài lõ, tì mùi. Trụ mơ thá khăn ông bình chí đài chân vật hát khăn ông phía tì mùi. Nâng phía tì bì thơ sma khăn nhiệt đài rư tì. Tì bì.
phơ bình chi nì xài, nâng cá phá phá đô rộp bò mần nú, tốc chìa bì chùa. Chùa mùi chìa phần này lõ, chùa mùi tiết chìa phần này ạc rõ. Tam đại dương nực bàn bì khuôn dương có đói, rứ bì nẹ đọt tay đại dương xong kết có đói. Bì cua mơ khuôn ánh đói sơ chả đặt khăn ông chất rộp bò dương thá. Dương miên lõ chả hân chương ạc rõ, rứ miên ạc rõ chả hân chương lõ. Phần này ạc rõ nà đại dương miên chốt chìa diêm lèo viê chào. Phần này là ổn đại dương khoa nơi lái, ở chia diêm bằng đỏ lái ở miền làng thèm tiệt. Các trụ tra khuôn ai ní, bởi bán thưa ai sơ chả đất bà chạc ạc kà tệ hỡi, nâng bán phá lọ đòi dương dàng thông hệ mì. Bởi cá mùi dương đơn chức bạc khuôn ai, cứ dương miền bởi cá lọ nâng bởi cá ạc rõ mùi nà. Hỡi bởi cá mùi tiết dương nâng khơi làng thá, dương miên mà nô mẹ dịch thị lút lo lắng thưa ao dương chạy lẹ khăn ông chất khuôn ánh. Trời nâng phát đài nẹ bài bố nụ hỡi. Phá lỡ bông phót đài nâng bông rong mà nô mẹ dịch thị nụ cư trời. Đăng thá, dương miên mà nô mẹ dịch thị tràn lăng chỉ riêng rồi ngày. Bởi dương mình chưa tham miên làng bán, rưu xo rô vô xong xài thá nâng thưa ao xâm rạch hỡi. Có nâng mân xâm rạch bàn lại. Bỏ ca thông tì bàm bì. Ca bì rẽ xa khuôn đòi mân nô mẹ dịch thị. Anh nụ phiếp đuông chất lờ riêng cài mân nô. Miên nâu tràn nà. Nâng tràn cài lên chiên đai mân nô dưỡng kịch khơi. Tái mân nô sập mây bổ rán. Tua giang đồ chía. Bụ ế dịp chế mộc bì cà nó. Khân nông sập mây ní. Bụ ảnh đía có công phung chênh mục chiên chôn chết đợt tấy. Khân nông rưỡng prá mân nô mẹ dịch thị. Bằng quốc chất cài. Rồi hết ní, bụi tiền ní thuơ ca cua ao xin ngay nhập nhạy bàn tràn giang. Đôi chí, đá lơ phương đã ẩn khá đáu, dốc đáy sẽ rút chạm co đáy bình chành chiếm. Cóp khá luôn nơi khăn nông rộn đáu bàn bồi khai đáy mình xa lạp. Phật thân nằm bư, bàn tiền kéo đáy mình ăn trái đáy chì vật. Rẹ xa rốt ao chí tam ông nai chật. Tiền ní tay xâm rạch bàn đáy ông nai chật tiền ọ. Hai mân nô mẹ dịch thị đại chân rù miến, bà ca bia khá luôn nâng ca bia nẹ đòn tấy, nẹ chung ngư đại chất rịch rì trên nạch tánh chạp chừa. Hai phót ổn trái cho đàn chương nẹ đại phê khách sẽ kết đầy xa lạp trên nạch. Nẹ đại trời kê cắp chạ hỏi, bà mân đằng khá luôn tế ai rốt tự bàn chẳng ái, rứt thơ ca tò su bàn du tò tự tiết tớp đằng thà dương trời rột bùa. Mô ha xong kìm đại cần lòng mốc miên kênh để dây to khăn nì mốc chơi tràn thà. Tì hiến đại trời cọp trong cần lệnh xong khăn hỡi nơi tại thuốc ca cho bằng bán. Tùm ruộng tại đăng thà khá luôn trời rộp bùa. Nẹ đại linh xịt thuốc rướng play play đốt chơi linh phá lướng. Linh lột lột đá ở lùng bến. Bá mân đòi bị thi cho bình phân nê cho bị thi đốt tay tiết. Bởi dương trụ tra mơ bính. Bùm ai chập bán ca bộ bật khlánh bằng lòng phần nệch bàn tí. Có đòi xa ổng nái đuông chất đại bà có prá nụ bàn. Đòi ca vật hát đuông chất ca bì xa mặt tập hiệp và giang khúc bộng phót đại bùm miên đồn nà ai phơ bán khăn ông mùi thằng ngày rưu bì thằng ngày. Tái tuốc bây chì giang nà có đòi sẽ kể đẹp chi diếm nâng ớt thôn bì bà ca ní. Nâng nuông nẹ tờ cánh phó tam bùm nô đại nẹ rộng tí bộng phót. Cá ca bia rẻ xa khá luôn đòi mà nô mẹ dạy thị nô miên bì bà cá. Xùm rạp cá ca bia khá nông về lìa đã khá luôn đếch mùi kìa. Nâng về lìa khao bì bà lâm mùi kìa tiết. Chô tăng chất ở nâng nô ở miên ca chư chạy dàng một mòm thà. Dương chi mà nô miên ẩm này khá nông khá luôn. Sở trời kháng cá rớt phơ vầy dương bông bàn. Nô nà kết bần tu xa rai châm bùa dương nâng trời tranh bà ra cháy tờ ảnh. Chùm này kháng khăn ông cư sốc cập hiệp dưỡng rừng mồm lỗ. Dưỡng khăn khá la lãng ruột ngày. Dưỡng lỗ lãng ruột ngày. Dưỡng miên ẩm nạch lãng ruột ngày. Ti bí. Xùm ráp ca rè xà vĩnh. Bởi cháy đón cạt lãng đòi cầm ho rư cạt về bà hê rà bò dưỡng. Rư đòi hát nà mùi cột đáo. Áo chi dìm nực đòi bì ca rập hiệp đòi dưỡng ruột đòi cáo bì dưỡng nào chía. Mình chư skát. Nâng áo trở lọc trăm ban dân cho bà thá. Dương miên bị cà rập hiếp. Cứ prai prul dàng chi diếm. Dô bị cà rập hiếp nú chôl một chua này cà chư thật. Hai nẹ có bằng cách rút bà rõ mũi. Cứ áo khuôn ánh chi ban thu sư bà trở lọc tờ vĩnh. Đào miên chật sau mà nó trách o bê cài lên. Nẹ công phong từ rù nữ khá nông cầm lòng bê ní. Nâng thương áo nâng nổ thá. Dương bắt chư thật.
dương chân chung ngư đọc cắt khá nâng thu sra tự ban bật tu chi mình sân nạch có chi cầm lãng chui ai bệt đã thân nằm chắp trời đài cớm ca nghe vào sân khẩm thả ở lúc sấy nhà điện cả nhà đại công phung sạp lúc nẹ nâng miên mân nô mẹ dịch thị đọc bố bình xâm rạp chi vật rồi bọc luôn ảnh chống nâng cớm ca nghe vào sân khẩm thả ở lúc nẹ đã chi nạ sạp tăng bị đá mở hốt đỏ chọc lúc nẹ có đứng bàn sạp ảnh dụng ông bìa quấy đại cớm ca nghe vào bàn phát đỏ chung tất cả lúc nẹ ca sạp mặt đòn mình cớm lúc nẹ có phát đàm sạp bị đòn mình cớm lục nẹ có phát đàm sạp bầy đòn mình toán lục nẹ có phát đàm sạp buồn đòn sạp chi rơi lục nẹ đừng dồn ông bì xích đây đại cớm ca nghe vào bàn phát đòn chung tất cả lúc nẹ tẹt tôn cho môi nâng mà nô mẹ dịch thị nì mà nô mẹ dịch thị bật chế ai chui lục nè ai rụng đó nơi túc công vò rụng đó nơi xích đây lụng bá rụng đó nơi phiếp sao món nơi khăn ông chết hơi chui lục nè lẹ bằng rương cực giáng nâng thuơ ai nè tôi tuôn bàn nơi xích đây sọc pinh bò rịp bồ bà lục nè mình chứ xa là bóng tiếp đần cớm càng nhiều vãi nâng bắt đầu chún nơi mà nô mẹ dịch thị ni phía tì bầy bần tỏ tiết sốm lúc sợi nhà điện cả nhà rong chám tam đàn sạch đáp công bầy khám sốm ổn cún sốm cô rộp lìa.